Пирӗн Чӑваш пукане театрӗ пӗтӗм тӗнче шайӗнче йӗркелекен «Пурте пӗр пек мар» фестивале хатӗрленет. Вӑл октябрӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 16-мӗшӗччен Шупашкарта иртмелле. Фестиваль пирки паян Чӑваш наци библиотекинче пресс-конференцире каласа кӑтартрӗҫ. Чӑваш пукане театрӗ ҫулсеренех ыр кӑмӑллӑх акцийӗсене йӗркелет. Реабилитаци центрӗсемпе ҫыхӑну тытать, тухса ҫӳреймен ачасене киле килсе спектакльсем лартса парать. Кӑҫал театр ертӳҫисем сусӑр тата йывӑр шӑпаллӑ ачасем валли ятарлӑ фестиваль йӗркелемешкӗн пуҫару тунӑ. Фестивале Валентина Эльби ҫырнӑ «Эп халь телейлӗ» спектакль премьерипе уҫӗҫ. Ман шутпа вӑл курма интереслӗ пулмалла килекенсене те, хамӑр ҫынсене те. Эпир ӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ. Ҫавӑнпа та пуҫламӑшӗ ҫак хамӑрӑн чӑваш хайлавӗпе пуҫласа ярсан, ман шутпа, интереслӗ пулмалла. Ыр кӑмӑллӑх акцине Болгарирен, Сербирен, Литваран, Казахстанран, Украинӑран тата Раҫҫейри 7 регионтан 12 пултарулӑх коллективӗ килсе ҫитмелле. Пирӗн патра пӗрремӗш хут кӑҫал Сербинчен Амела Вочинович хӑйӗн ҫӗнӗ театрне илсе килет, хӑйӗн ҫӗнӗ спектакльпе. Унта инҫетре спектакль. Ку спектакльте эпир кунта хулара ҫеҫ мар, вӑл нумай пулмасть килсе кайрӗ пирӗн пата. Вӑл хамӑр районсене тухса курчӗ чухне Етӗрне районне ҫитрӗмӗр эпир. Ҫавӑнпа та пӗр спектакльне вӑл унта кӑтартасшӑн, унти ялта. Ун чухне ҫав тери ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗ, ҫавӑнпа та унта каяс шухӑш ҫуралчӗ ун. Ҫав пек парне пулать ӗнтӗ ҫав Етӗрне районӗнчи Пӗрсирлан ялӗнчи ҫынсем валли. Фестивале хутшӑнакан театрсем Шупашкарти культура керменӗсенче эрнипех ача-пӑчана савӑнтарса хӑйсен спектаклӗсене кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.